Baengh orn mienh muoz-doic. Ih hnoi naaiv ndau wuov mbuo mienh nyei Bengh Hnyangx orqc, ndau wuov 737. Yie daaih ih hnoi mbuo i dauh orqc lauh ผู้ช่วยรายการ yie janx nyei mbuox se ndau wuov คำไซ เซจาว nor orqc, ndau mienh mbuox heuc ndau wuov Wuonh Zoih orqc, ndau feix daaih ziux mienh. O, lauh aqv, mv duqv cuotv รายการ mienh muoz. Ih hnoi naaiv ziangh hoc longx, cuotv naaiv ziux zaangc aengv, cuotv naaiv dienx taaih, fungx faaux YouTube, ไลฟ์สด Facebook, mbuo Iu-Mienh yiem njiec ประเทศลาว, yiem แขวงไชยบุรี, mbuo Iu-Mienh laangz, mbuo i dauh orqc, คำไซ caux jienv Bienh Saeng Mingh deix. Camv hnoi camv hlaax mv duqv cuotv รายการ bun mbuo muangx. Ih hnoi naaiv maaih kuv jauv, kuv jauv daaih gorngv bun mbuo muangx. 7 hlaax, lamh taux 14 aqv. Mbuo nyei jauv ih muonz gorngv naaiv da'yietv ginc gorngv taux 7 hlaax 14 Bienh Hungh lingh nyutc nyei jauv. Liuz jiex mingh liuz gorqv aengx maaih camv nyungc mienh muoz. Da'yietv ginc, da'nyeic ginc, da'faam ginc maaih camv nyungc gorngv. Gorngv taux mbuo mienh yiem seix zaangc nyei jauv, gorngv taux mbuo mienh zoux longx nyei jauv. Yiem naaiv jiex mingh se gorngv taux mbuo mienh gorngv jiex 14 orqc. Mbuo zaangc mienv mienh, mv gorngv mbuo yiem njiec ndaaih nyuonh ndaaih kuv ndaaih mbu'ndongx, mv gorngv mbuo yiem Taiv Guoqv, Liaauh Ging, Wietc Naam, Zong Guoqv, Meiv Guoqv, Baac Guoqv, mbuo Iu-Mienh, mbuo zaangc mienv mienh, hnamv zienh hnamv singx nyei mienh orqc. Fangx gorngv mbuo mienh gorngv mienh waac, hopv mienh nyorx hlo daaih mv deix naaiv daaih mbuo fingx mienh, 12 fingx Iu-Mienh daaih hnamv doic nzengc orqc. Saeng Mingh mbuo hnamv mbuo yietc zuangx Iu-Mienh yiem gormx lungh ndiev, lomh nzoih yiem naaiv daiv faav orqc, ทุกมุมโลก orqc, gormx naaiv lungh ndiev. Yiem lungh zaaux njiec mbuo mienh fingx, ih hnoi gorngv taux bun mbuo muangx. Mbuo mienh zaangc mienv mienh naaic zuqc zoux haaix nyungc nor? 7 hlaax 14 loz-hnoi, mbuo yiem biauv jiex zipv jiex heix bun mbuo nyei ong-taaix, bun mbuo nyei jaa-fin, bun mbuo nyei mienv orqc, mbuo zaangc daaih wuov. Loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev yiem Zong Guoqv biaux njiec Wietc Naam Guoqv, Laauv Guoqv, Taiv Guoqv, aengx mingh taux Aa^me^li^gaa, Faa^lang^setc, Kaa^naa^daa orqc, mbuo mienh fingx aac. Mbuo zongc mv guangc mbuo nyei zorng-zuqv mienh waac liuz mbuo nyei วัฒนธรรม Iu-Mienh orqc. Mv guangc mbuo nyei zong-zei hei douh, mv guangc mbuo nyei zorng-zuqv, haaix nyungc gorqv buatc yaauc, haaix nyungc gorqv buatc longx, dongh ninh mbuo hnamv mingh diuh nyungc, zaangc diuh nyungc mbuo mv gorngv, zaangc haaix nyungc mbuo yaac mv gorngv haaix dauh. Gorngv daaih dongh mbuo zaangc mienv mienh mv deix naaiv dongh hnyouv dongh za'eix. Mbuo duqv zaangc daaih, mbuo duqv hnamv zienh hnamv singx liuz mbuo zuqc nzoih daaih za'eix daaih hnamv. Yiem naaiv jiex mingh bun mbuo aengx gauh hnamv loz, hnamv mienv hnamv mienh bun ninh gauh hnamv jiex loz. Zoux haaix nyungc? Loz-hnoi mbuo mienh mv maaih taux miuc. Loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev maaih orqc, aengx jiex daaih yietc douc. Bienh Hungh nyei lungh ndiev wuov maaih miuc. Aengx jiex daaih liuz mv maaih taux Bienh Hungh yiem naaiv lungh ndiev liuz, jiex seix liuz mbuo ndortv naanc ndongc haaix lauh. Hnangv jai-dorn dingx laaih maac nor, tiaux-tiaux duqv duqv nyei, daaih gau ziex gitv lungh ndiev aqv. Juon bieqc taux mv gitv lungh ndiev, taux norm hnoi aengx maaih lungh zaangc fin-jaa hnamv mbuo mienh fingx, aengx njiec daaih njaaux mbuo mienh fingx ceix miuc, ceix cuotv Bienh Hungh lingh miuc yiem Naamh Dorngv laangz, แขวงบ่อแก้ว orqc, เมืองห้วยทราย. Loz-hnoi mbuo Iu-Mienh naaic maaih miuc, aengx jiex daaih mv maaih miuc, mbuo ndongc haaix nzauh, maiv dorngx kaux. Ih zanc mbuo maaih miuc, Fin-jaa hnamv mbuo, njaaux duqv mbuo ceix cuotv miuc aqv, mienh muoz. Loz-hnoi ninh mbuo oix fioux zienh gengx singx, Janx-Kaeqv orqc, Kaeqv Guoqv, ninh mbuo zuov zuqc mingh Fai-Tin Fuc Yie, Indie deic-bung, Tangh Sen mbuo mingh ciev ging, cingx zorqv duqv Ging-Sou daaih bun ninh mbuo zaangc. Ih zanc mbuo mv zuqc mingh taux Namh Ging Koiv Ngaanc orqc, liuz maaih fin-jaa hnamv mbuo mienh fingx njiec daaih, njaaux duqv mbuo 12 fingx Iu-Mienh ceix cuotv Bienh Hungh lingh miuc, mbuo ndongc haaix longx hnyouv, ndongc haaix a'hneiv, ndongc mbuo maaih diex maaih maac niaa, mienh muoz. Wuov norm ziangh hoc mv maaih watv, mv maaih waa, mv maaih miuc naaic, hnangv jaa-dorn dingx laaih maac nor, nzauh ndongc haaix, maiv maaih dorngx kaux, maiv maaih dorngx bangc, oix buov diuh hung yaac maiv maaih dorngx buov. Ih zanc mbuo maaih miuc, maaih watv maaih waa lauh, lomh nzoih dongh hnyouv mingh buov hung yiem Bienh Hungh lingh miuc, 7 hlaax 14 aqv, mienh muoz. Liuz tov mbuox taux mbuo mienh fingx yiem gormx naaiv ประเทศลาว, yiem gormx naaiv lungh ndiev, haaix dauh mingh duqv taux wuov deix lomh nzoih mingh buov hung mingh houc jiex 14 yiem naaic, 7 hlaax 14 zoux hlo nyei. Liuz jiex mingh liuz gorqv tov mbuo เหนือถึงใต้ mv gorngv yiem haaix, tov mbuo yietc zungv mienh fingx lomh nzoih mingh houc, mingh buov hung, fiou zienh gengx singx mingh naaic, mbuo mienh maaih camv nyungc zoux. Loz-hnoi Janx fingx maaih miuc, ninh mbuo duqv buov hung, duqv daqv mbaatv zoux, mbuo kungx mangc ninh mbuo hnangv. Buatc ninh mbuo zoux mbuo gengh oix dingc aqv, yaac mv zeiz mbuo nyei leiz. Daaih gau mv gitv lungh ndiev mbuo aengx maaih miuc naaic, mbuo ndongc haaix a'hneiv, ndongc haaix yaauv, maaih โอกาส, maaih ziangh hoc duqv fiou fim, maaih ลมหายใจ yiem naaiv lungh ndiev mv deix lomh nzoih duqv zoux longx, duqv fiou fim, duqv hoqc leiz hoqc gouv. Ih hnoi longx hnyouv cingx dorh cuotv รายการ daaih gorngv mbuox taux mbuo yietc zuangx Iu-Mienh yiem gormx lungh ndiev, lomh nzoih dongh hnyouv dongh za'eix mingh houc. Jiex mingh liuz bun คำไซ gorngv bieqc da'yietv ginc เนื้อเรื่อง aqv orqc. Jiex zipv yiem Bienh Hungh lingh miuc naaic maaih ziex nyungc. Baengh orn lauh aqv, se daaih mbuo ih dauh orqc, duqv maaih ziangh hoc, se daaih mingh dorng daaih zanc, se daaih zoux gorn duqv yunh nzengc aqv. Mbuo yaac se daaih duqv cuotv daaih buangh gorx buangh youz, buangh taux mbuo wuov 12 fingx Iu-Mienh yiem gormx naaiv lungh ndiev. Se ih hnoi ziangh hoc longx orqc, se daaih buatc duqv ziangh hoc mbuo ih dauh orqc, se daaih buatc duqv ziangh hoc, se daaih zunh cuotv deic-bung lungh ndiev, zunh taux bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh, mv gorngv yiem daaih mienh daaih kuv, mv gorngv yiem Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, mv gorngv yiem ndo wuov haaix norm guoqv orqc, se daaih haaix dauh taux naaic ndo wuov mbuo mienh nyei 7 hlaax naaiv, 14 naaiv orqc, se daaih zienx hlang ndo wuov Bienh Hungh zipv naaiv orqc, 7 hlaax 14 zipv naaiv. Gorngv dauh gorx-youz se daaih gorngv guangc duqv ziangh hoc orqc, guangc duqv zien gong nyanc gong orqc, เสียสละเวลา mingh taux gorx lorz youz, mingh ndo wuov lorz cien lorz ceqv orqc, mingh njaaux, mingh muonv, mingh sun, maaih camv nyungc zoux yiem naaic. Yietv daaih se daaih gorngv ziepc zipv naaiv, maaih ziex kang naaiv, 7 hlaax 14 dongh zipv naaiv. Lungh hnyangx se daaih maaih i nzunc orqc, maaih nzunc 12 hlaax orqc, 14, aengx kang naaiv se daaih 7 hlaax. Se gorngv ndo wuov zien sic nyei ndo wuov domh hnyangx orqc, se daaih ziex kang mienv nyei hnyangx hlo jiex. Yietv se daaih gorngv jiex 7 hlaax 14 naaiv, zeiv ndo wuov orqc, se daaih ndo wuov bungx orqc ninh mbuo zien sic orqc, horh siangx ninh mbuo, se daaih gorngv ndo wuov yietc mingh biei gueix ninh mbuo, ndaam mbuo, nqox mbuo, ndorm zinh nziouv muangx mbuo buov hung, tov fih tov sokv nor haaix, tov ninh mbuo buov youc mbuo nyei ครอบครัว orqc, jaa mienh ding orqc, tov fih faix wuov se daaih gorngv mbuo mingh dongh ninh mbuo mingh ndo wuov laengz zingh laengz aengx zoux zingh zeiv, bieqc seng dauh fun zaangv daaih fongc horc, fongc horc ninh mbuo laengz zingh daaih. Se daaih gorngv ndo wuov an yiem naaic gorngv maaih gan zoux muonv sun nyei jauv mbuo, gorngv dauh gorx-youz mingh muonv, mingh muonv sun gaax duqv orqc, mingh lorz gorx-youz lorz gaax ninh mbuo maaih Jaeqv fii, nyanc fii, nyanc henh la'maah. Mbuo mienh gorngv nyanc henh. Maaih camv nyungc, camv nyungc, camv nyungc zoux bun doic nyanc henh. Zoux wuonh diuh zoux feuc nor, bun doic nyanc orqc. Mienh gorngv benx yietc norm dorngx, mbuo nyei ศูนย์รวมจิตใจ mbuo zuqc mienh Iu-Mienh orqc, se daaih gorngv ih zanc maaih wuov yiem ziouc ทั่วประเทศลาว se daaih maaih norm bienh hungh lingh naaiv se daaih hlo jiex orqc, benx mbuo yietc zungv zuangx gorx-youz maaih cuotv fim cuotv feix ceix daaih orqc, mv zeiz haaix dauh nyei, zeiz mbuo zuqc mienh Iu-Mienh nyei, mv zeiz nduqc dauh nyei. Gorngv waac gaax jangx baeqv gorngv taan daaih nor, zinh ndaangc nyei hnoi mbuo faix nyei orqc, buatc janx maaih watv maaih waa orqc, buatc duqv janx mingh dapv mbaatv, buatc janx mingh duqv ndo wuov ทำบุญ nor haaix, duqv hung nor haaix, zoux nongx orqc, mbuo se daaih gorngv buatc janx mingh lienh tien nor haaix orqc, mbuo fun mbuo saeng se daaih oix mingh lorqc, mv zeiz mingh leiz-fingx, se daaih hnamv nyei hnyouv aqv, gorngv mbuo mienh naaiv maaih meuc daaih benx mbuo nyei ziepc nyeic fingx Iu-Mienh nyei dorngx yaauc nor, se daaih norm hnoi daaih taux aqv orqc, se daaih ninh mbuo lungh zaangc orqc, ninh mbuo jaa mbuo bieqc daaih dorh jienv mbuo ziepc nyeic fingx Iu-Mienh ceix gau duqv mbuo nyei bienh hungh lingh daaih, se daaih hnyouv camv hnangv mbuo lunx mv deix se daaih. Seng mingh nyangv maaih โอกาส duqv mingh ceix miuc, duqv buov hung iqv, duqv zoux longx fiou fim orqc, zongc yangh mv gaengh saaix เกินไป. Liuz gorqv maaih nor lunx deix, o, tengx nzoih tengx jienv longx hnyouv ndov. Haaix dauh gorqv เชิญชวน gorx-youz mbuo orqc, taux naaic wuov 15, 13 naaiv mbuo yiem naaiv ไชยะ mungv naaiv, ไชยะ saengv naaiv, เริ่ม cuotv jauv mingh aqv orqc. Dongh ninh mbuo jiex zipv haeqv naaic wuov 15, 14 dongh norm hnoi naaic orqc. Mangc gaax gorx-youz mbuo yiem diuh norm แขวง fai nor yiem diuh norm guoqv, se daaih gorngv daaih zuqc วางแผน daaih nziouv deix dien, daaih 12 fai orqc, 11 fai daaih taux naaiv gorngv yiem fatv naaiv cuotv mingh 13 dongh benx haaix nyungc. Mbuo yiem ไชยะ mingh mbuo yietc hnoi muangx se daaih taux orqc, se daaih ih zanc naaiv. Liuz longx hnyouv, longx hnyouv aengx gorngv deix tipv jienv bun doic muangx. Muangx liuz lomh nzoih bieqc hnyouv wuov deix caux jienv doic mingh fiou fim. Muangx liuz mv gaengh bieqc hnyouv gorqv aengx mangc nqa'haav zunc jienv doic mingh. Hnangv ndau wuov nziouv zunc doic, mbiauh loc zunc doic wuov baeng jienv douh mingh mv benx haaix nyungc. Meih baeng yie, yie baeng meih zunc jienv doic mingh. Liuz longx hnyouv dongh haaix, ceix cuotv Bienh Hungh lingh miuc, hiuv duqv gorngv mbuo maaih dorngx kaux, maaih dorngx bangc, bangc dienh, bangc singx dongh haaix. Gorngv mbuo haaix hnoi kuonx hnyouv maaih nzauh maaih you maaih yieqv, mbuo ga'nyangv maaih dorngx kaux maaih dorngx bangc, mingh buov hungh เคารพบูชา, tov dienh tov singx, tov longx nyei jauv naaic. Maaih mienh maaih deix maaih zei benx naanc, corc maaih dorngx kaux, maaih ninh mbuo fin-jaa njiec daaih gorngv bun muangx, bieqc jienv ninh mbuo douc dongh mienh ndeic. O, longx hnyouv ndongc haaix mienh muoz, hnangv saeng-mingx hnamv daaih lorh aqv. Ninh mbuo fin-jaa gengh hnamv mbuo en zingh hlo, tengx mbuo mienh fingx orqc. Liuz maaih mbuo yietc zungv Iu-Mienh gorngv taux mbuo mienh zoux longx naaic, mv gorngv Janx nyei watv, mienh nyei watv, fingx-fingx gorngv ศาสนา naaic, maaih deix gorngv, o, zuqc saiv dinh saiv nyaanh. Janx fingx gorqv zuqc saiv dinh saiv nyaanh. ศาสนา ทุกๆ fingx naaic orqc, zongc zei hei touh haaix fingx nyei mv baac zuqc saiv dinh saiv nyaanh nzengc. Saiv naaic zoux nyungc fiou fim. Mbuo nyei gorqv zuqc saiv dinh saiv nyaanh zoux nyungc fiou fim. Yiem naaic mbuo zuqc mbenc gorngv wuov sipv mienv jiex zipv jiex heix maaih mbuo nyei zoux, gorqv zuqc saiv dinh saiv nyaanh. Jiex mingh liuz gorqv zuqc tov mienh muoz, tov gorx tov youz mbuo yiem gormx lungh ndiev. Haaix dauh eix duqv zuqc lomh nzoih gorngv wuov cuotv dinh cuotv nyaanh daaih fiou fim, maaih การบังคับ yiem hnyouv oix. ei duqv zuqc cuotv mbu'ziex yietc longx cuotv daaih gorngv wuov bun njiec haaix, njiec kamsai nyei บัญชี yaac duqv, njiec jiex saeng-waac saeng-fiem mbuo yaac duqv, njiec haaix dauh yaac duqv nzengc, mbuo hiuv haaix zuoqc haaix, njiec haaix mbuo njiec wuov. Yiem mienh cuotv oc, mv gorngv mbuo yiem Aa^me^li^gaa Mienh, Laauh Mienh, Taiv Mienh, mv gorngv mbuo yiem haaix norm guoqv zaangc, lomh nzoih tengx jienv jiex zipv jiex hleix. Mbuo mienh maaih dorngx zoux longx laeh, mienh muoz longx hnyouv tengx jienv doic ndov. Mbuo mienh mingh naaic buov hung bun mbuo nyei ong-taaix yaac duqv, buov bun fin yaac duqv, buov bun naaic lingh zienh lingh singx yiem njiec naaic miuc don njiec naaic oc. Maaih taux ninh mbuo nyutc daaix hungh, ziepc dinc hungh, baaih bouc fin-saeng mbuo, maaih tuqv nyungc, maaih taux nzuqc laih fuc jiem yiem mbuo naaic. Mbuo nyei miuc naaic maaih yietc zungv mbuo Iu-Mienh nyei miuc, 12 fingx Iu-Mienh nyei miuc naaic, maaih camv nyungc mienh muoz, domh dorngh fangx, faam-cing buo muoz mbuo yiem naaic nzengc naaic. Mv zeiz haaix nyungc mienv, mbuo zaangc daaih nyei mienv. Mv gorngv ninh mbuo lingh zienh naaiv lingh singx tengx mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx, mbuo mienh nzuonx seix ni gorx zuqc maaih ninh mbuo nyei fangx bungx jienv, goux tang yiem, goux tang yaangh, faam-cing buo muoz mbuo naaic. Weic hnangv naaic mbuo mienh oix zuqc lomh nzoih mingh เคารพบูชา, lomh nzoih zuqc นับถือ, lomh nzoih mingh buov hung, lomh nzoih mingh fiou zienh naaiv gengx singx yiem njiec Bienh Hungh lingh miuc. Mbuo maaih gorn maaih baengx la'ndeic, loz-hnoi mbuo mv maaih naaic. Gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei biauv hnangv. Ih zanc naaiv maaih dorngx ศูนย์รวมจิตใจ, maaih gorn naaiv maaih baengx, wuom cuotv naaiv maaih nyuonh, ndiangx cuotv naaiv maaih gorn. Mbuo mienh fingx zongc maaih gorn-baengx longx, mienh muoz. Mv maaih gorn-baengx longx nor, mv maaih taux Bienh Hungh lingh miuc lorqc. Mbuo nyei fiou daaih mbu'ziex ninh, mbu'ziex fuix, mbu'ziex baeqv, mbu'ziex cin hnyangx, mbuo zaangc jienv taux ih zanc, lungh zaangc fin-jaa mv bungx guangc mbuo, zongc hnamv mbuo. Nyutc daaix hungh mbuo, ninh mbuo zongc hnamv mbuo, mbuo hnoi-hnoi buov siex biomv jorng faaux lungh mbu'ziex gitv lungh ndiev taux ih zanc, ninh mbuo hiuv duqv mbuo longx, ninh mbuo zongc hnamv mbuo, njaaux duqv mbuo, ceix duqv cuotv Bienh Hungh lingh miuc, lomh nzoih oix zuqc tengx jienv longx hnyouv. Faanh gorngv heuc mienh fingx haih gorngv mienh waac liuz, daaih lomh nzoih oix zuqc tengx jienv longx hnyouv, tengx jienv hnamv, tengx jienv daav za'eix mingh buov hung, mbuox jienv doic, mbuox jienv gorx, mbuox jienv youz mingh zoux longx, zuangx mbuo mienh fingx yiem njiec naaiv lungh ndiev. Mbuo longx hnyouv lomh nzoih oix zuqc dongh hnyouv dongh za'eix gan jienv doic lomh nzoih mingh. Mingh mv taux deix haih faqv duqv zinh faqv duqv nyaanh mingh caux jienv ทำบุญ fiou fim gorqv-longx, yiem mbuo gong-fim hnyouv benx haaix nyungc, saeng-mingx mbuo hnamv mbuo 12 fingx Iu-Mienh, cingx daaih gorngv taux mv joux waac mbuox mbuo lomh nzoih duqv zoux longx, nzoih duqv fiou fim, maaih โอกาส longx mbuox taux mbuo. Mv zeiz gorngv, o, mbuox mbuo cuotv zinh cuotv nyaanh naaic, ndortv buonv naaiv nor, mv maaih ndortv buonv. Mbuo mienh zoux longx mv maaih guangc, mienh muoz. Zoux longx mv maaih guangc dongh haaix daaih mbuo nyei zong-zei hei douh mbuo zaangc daaih ndeic zoux, mbuo mienh naaic daaih nzoih oix zuqc hnamv, hnamv zienh hnamv singx, mbuo gorqv duqv norm gong-daqv. Hnamv mienh hnamv muoz gorqv duqv mienh muoz hnamv mbuo. Weic hnangv naaic, nyungc horngh naaic mbuo zuqc nzoih zoux longx oc, mienh muoz aac. Daav za'eix hnamv doic, hnamv zienh hnamv singx. Jiex mingh liuz, gorqv aengx maaih camv nyungc gorngv, maaih camv nyungc mbuox doic. Jiex mingh liuz gorqv kamsai aengx gorngv i joux liuz yie se daaih gorngv tipv. Se daaih aengx fatv ndau, fatv fangx gorx-youz mbuo orqc, se daaih an tov gorx-youz mbuo se daaih tengx กดแชร์ deix la'gaax ndau wuov maaih gorx mbuox gorx, maaih youz mbuox youz orqc, se daaih gorngv gorx-youz mbuo mv keuv mingh jiex gorqv se daaih mingh haaix ganh jangx gorngv daaih jiex daaih nor, se daaih mingh lorz cien lorz ceqv orqc, mingh lorz gorx lorz youz. Da'yietv daaih se daaih gorngv ih zanc jiex mv kang Bienh Hungh zipv naaiv orqc, 17 hlaax 14 naaiv gorqv se daaih yietc norm fun-zipv orqc, se daaih gorngv gorx-youz mbuo Mbuo mienh ih zanc lungh ndiev ninh se daaih goiv yienc hnangv wuov zanc aqv. Ninh ziangh hoc ninh hnoi-hnoi nyanc jienv mbuo mingh. Mbuo yietc hnoi gox deix, yietc hlaax gox deix, yietc hnyangx gox deix. Maaih deix mienh orqc gox nzengc, orqc ndau wuov mv gaengh duqv fiou fim gaax nzuonx seix gaax maaih. Maaih deix mienh lunx gaax se daaih mv gaengh duqv fiou fim nzuonx seix gaax maaih. Orqc hnangv mbuo ih zanc naaiv mbuo nyang tauv qiex orqc, mbuo nyang maaih lomh haaix jai naaic, janx gorngv maaih ziangh hoc mbuo gaanv jienv zoux orqc, gaanv jienv ndau wuov fiou, mbuo mienh cuotv seix daaih hiuv ih hnoi mv hiuv njang hnoi. Orqc mv gorngv mbuo yiem laangz zong orqc, mv gorngv yiem taux domh mienh jiex maac, mbuo ong-gux mbuo, mbuo maaih haaix nyungc hnamv ninh mbuo, mbuo gunv bun ninh mbuo orqc, gunv maaiz bun ninh mbuo nyanc orqc, gunv ndau wuov fiou yiem gengh mbuo nyei ครอบครัว cuotv mingh, cuotv gengh nyei laangz zong orqc, cuotv deic-bung lungh ndiev orqc, se daaih mbuo gorx-youz mbuo maaih haaix nyungc ih zanc naaiv ninh se daaih hnangv wuov zanc lungh ndiev naaiv ninh benx haaix nyungc ninh benx siepv dingc. Zuqc ih zanc ninh mbuo lungh zaangc ninh mbuo fin-jaa ninh mbuo daaih zunh mbuox mbuo se daaih gorngv maaih yietc nyungc yiem haih เกิดขึ้น yiem mbuo nyei mv gitv lungh ndiev naaiv, ninh mbuo mv njiec daaih naaiv lungh ndiev orqc, daaih zoux miuc ceix miuc njaaux mbuo zuqc miuc fingx Iu-Mienh zoux nongx naaiv. Gorngv maaih yietc nyungc nyei naaiv lungh ndiev naaiv ninh mbuo mv njiec daaih zunh, mv njiec daaih zoux nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo yiem guaix lungh njien-youh mv njien-youh aac. Ninh mbuo njiec daaih ndiev daaih dorh jienv mbuo zuqc miuc fingx Iu-Mienh zunh orqc, zoux ceix hnangv Bienh Hungh ninh mbuo njiec daaih njaaux gouv njaaux leiz, o, lunx baamh duqv ความรู้ camv leiz. Ninh mbuo gorngv haaix dauh oix deix, ninh mbuo njiec daaih gorngv camv nyungc nyei lorqc. Se daaih gorngv mbuo mienh, gorngv mbuo hiuv mbuo nyei ฮิตคองประเพณี mbuo dorngx mingh mienh nyei วัด orqc, mienh mingh mienh nyei miuc. Gorngv mbuo hiuv janx nyei ฮิตคองประเพณี ziangh hoc siangx nyei jauv mbuo gauh dorngx mingh ziangh hoc siangx. Mbuo oix hiuv haaix nyungc mbuo mingh haaix nyungc. Gorngv mbuo daaih hnamv zienh hnamv singx mbuo zaangc ong-taaix, baamh cing naaiv loz-hnoi naaiv wuov ong-taaix nduoh ndongh nduoh doic orqc, dorh jienv daaih taux ih zanc 18 doic 10,000 hnyangx. Mbuo hiuv mbuo nyei ndau wuov ประวัติศาสตร์ mbuo nyei ฮิตคองประเพณี mbuo zuqc mingh mienh nyei miuc. Maaih zanc maaih fin-jaa mbuo njiec daaih gorngv gouv bun mbuo muangx, njaaux jienv mbuo hoqc mbuo nyei ndau wuov ฮิตคองประเพณี hoqc mbuo nyei ndau wuov hiuv ประวัติศาสตร์ mbuo Iu-Mienh ที่ไปที่มา orqc, maaih camv nyungc. Taux ih zanc, taux ih zanc naaiv ninh mbuo nyang njiec douz dongh mienh liuz, ninh mbuo dimv duqv buo doic mienh orqc, buo saatv mienh. Maaih deix haaix dauh maaih wen maaih gam sin seix hoz seix orqc. Mbuo mienh naaiv cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev mienh daaih maaih orqc, maaih sienx mbuo mangc mienh, maaih mienh jomc mienh, maaih mienh maaih mienh orqc, maaih mienh hngongx mienh, maaih mienh guai, maaih mienh nzueic, maaih mienh a'mangc. ทุกสิ่งทุกอย่าง ninh maaih ที่ไปและที่มา nzengc. Mbuo mienh naaiv ninh mbuo dimv cuotv daaih, mv dauh benx nyungc, mv dauh benx naaiv nyungc orqc. Mbuo maaih sin seix hoz seix, maaih เจ้ากรรมนายเวร wuov, janx gorngv wuov. Loz haaix dauh orqc, maaih deix ninh mbuo jaa-dingh jaa-dorngx mv sung orqc, ninh mbuo mienv mv sung nor haaix orqc, muoqv hoic ninh mbuo buoz-ziouv gorqv daaih maaih, maaih deix i gox mangc jienv daaih ndau wuov duqv zinh duqv nyaanh aqv, duqv jienv aqv, zuqc ndortv. Maaih deix yaac horpc zinh nyaanh haaix nyungc yaac maiv nangc ziouc, duqv daaih yaac ndortv, duqv daaih yaac maaih zei benx naanc, ninh maaih ที่ไปและที่มา nzengc. Ninh mbuo dimv duqv buo saatv mienh. Wuov seix mienh meih benx haaix nyungc mienh, zoux doqc mienh aqv, daix mienh bung douz aqv, hemx mienh joux mienh zoux zaqc aqv, qiemx mienh jaeqv aqv, ninh maaih nzengc orqc. Ninh mbuo gorngv, mbuo mienh gorngv sipv baac wauv mv taux daaih henx nor orqc. Mbuo se daaih mv haih gorngv haaix nyungc, se daaih gorngv zunh deix dien, se daaih mbuo yie taux jienv baeqv se ih muonz mbuo gaax taan deix waac bun taux mbuo yietc zungv ziepc nyeic fingx Iu-Mienh. Se daaih gorngv mbuo lauh mv duqv cuotv รายการ se daaih mbuo cuotv daaih zunh lungh ndiev zunh tong mbuo taux yietc zungv ziepc nyeic fingx Iu-Mienh. Orqc, mbuo yietc daaih nyei ndau wuov fuonx naamh nyouz orqc, Bienh Hungh nyei dorn-jueiv, mbuo yietc zungv zaangc faam-cing fangx se daaih ndau wuov benx ninh mbuo nyei naamh nyouz, ninh mbuo fun-faqv se daaih ih nzunc ih zanc ninh mbuo se daaih gorngv njiec daaih ceix duqv Bienh Hungh lingh miuc daaih yiem jiex Bienh Hungh ndau wuov, yiem jiex Bienh Hungh lingh miuc naaic orqc, yiem jiex บ้านน้ำต้อง แขวงบ่อแก้ว naaic, เมืองห้วยทราย naaic. Se daaih taux naaiv 7 hlaax 13, 14 naaiv se daaih jiex norm domh zipv se ih hnoi ziangh hoc nongx mbuo i dauh cuotv daaih zunh mbuox taux yietc zungv gorx-youz mbuo gorngv yiem ndaaih nyuonh ndaaih kuv orqc, haaix dauh haih guangc duqv ziangh hoc, guangc duqv jiem gong nyaanh gong gorqv se daaih mingh lorz gorx lorz youz, mingh lorz cien lorz ceqv orqc, mingh muonv mingh suon, mingh fiou fim fiou gong-daqv fiou ziepc buonc orqc, se daaih mingh kaux jien kaux singx, mingh buov hung, mingh buov zinh buov zeiv fongc horc ninh mbuo jienv-sinx orqc, ninh ndau wuov an njaaux orqc. Faaux fangx mbuo yietc zungv gorx-youz mbuo oc. Taux naaic deix gorngv haaix dauh maaih gorx se zunh mbuo gorx, maaih youz mbuox yie ndau wuov youz orqc, la'zaqc ndau wuov tengx mbuo gutv share naaiv bun zuangx gorx-youz, gutv like gutv share bun dauh dauh duqv hiuv duqv haiz. Gorngv taux naaic buangh doic yiem jiex Bienh Hungh lingh mingh, daaih laengz zingh camv daaih bun aengx gorngv. Longx hnyouv aengx gorngv deix tipv jienv bun mbuo mangc jienv hitv deix naaiv, mangc yaac bun ninh duqv fing, mangc yaac bun ninh duqv soqv, mangc bun ninh duqv fuqv duqv loqc, mangc liuz duqv siouc nyuonh jiepc zaangv ndongc muoqc dangh saeng ndongc suiv dangh liouh. Mbuo mangc mbuo รายการ, mangc liuz bun ninh maaih tin-fingx aqv deix soqv ziux jienv mbuo yietc zuangx 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh bun ninh nyanc hnaangx youc kuv, hopv wuom youc gaam, bueix mueic youc njormh, yiem lungh ndiev bun ninh hnamv haaix nyungc yaac bun duqv doix hnyouv, m'sieqv m'jangc gox lunx bun ninh dauh dauh maaih wangc maaih diuc diuc longx. Liuz longx hnyouv mienh muoz, gorngv mv gorngv gorqv, maaih deix naaic mbuo gorqv oix hiuv oix haiz orqc. Mv gorngv mbuo Việt Nam mienh, Laauh mienh, Taiv mienh, Aa^me^li^gaa mienh, Bienh Hungh lingh miuc naaic maiv zeiz ceng gorngv dongh zien wuov bun doic muangx. Saeng-Mingx longx hnyouv maaih norm hnoi ndortv naanc daaih, wuom maiv hopv, hnaangx maiv nyanc, mingh ceix Bienh Hungh lingh miuc, tov taux ninh mbuo fin-jaa tengx jienv. Daaih gau taux norm hnoi, wuom maaih hopv, hnaangx maaih nyanc, longx hnyouv cingx dorh cuotv รายการ bun taux mienh muoz doic muangx. Muangx liuz oix wuov deix lomh nzoih tengx jienv hnamv mbuo nyei zienh singx. Mv oix wuov deix yaac mv benx haaix nyungc, yaac mv zeiz ceng nduov mbuo, yaac mv zeiz gorngv daaih longc mengh dauh mengh hoc, mv zeiz gorngv dongh wuov zien wuov. Saeng-Mingx longx hnyouv maaih ninh mbuo fin-jaa njiec lungh ndiev. Maaih norm hnoi oix hiuv mbuo mienh nyei leiz, oix hiuv mbuo mienh nyei gouv naaic, 10 dauh ong-gox ninh mbuo gorngv mv duqv bun mbuo muangx, naaic lunx ninh mbuo gorngv mv duqv. Mingh taux Janx nyei miuc, mv zeiz gorngv daanh ninh mbuo nyei naaic houh siangx, ninh mbuo zungv yangh gorngv mv duqv taux naaic bun mbuo muangx. Buo gitv lungh ndiev nyei gouv, ninh mbuo yangh njiec daaih gorngv duqv bun mienh fingx muangx. Saeng-Mingx mingh zorqv gouv ndeic, norm hnoi naaic gauh 7 hlaax 14 mingh zorqv gouv, kuqv ceix miuc wuov lorqc, mv gorngv hnoi aqv, gorngv daaih ndaauv. Njiec daaih gorngv gouv, gorngv buo gitv lungh ndiev nyei gouv, yienc lungh ndiev buo nzunc, buo gitv lungh ndiev lauh. Daauh gitv lungh ndiev, faam-cing buo muoz mbuo gunv lungh ndiev. Da'nyeic gitv lungh ndiev, gauh faam-cing buo muoz mbuo gunv lungh ndiev. Gorngv nangh nangh, da'faam gitv lungh ndiev cingx daaih taux naaiv Fuqv-Hei Zeiv Muic mbuo naaiv. Ninh mbuo gorngv duqv buo gitv lungh ndiev nyei gouv. Bienh Hungh cuotv seix, mbuo hiuv duqv ninh cuotv seix yietc baan hnangv orqc. Mbuo mienh maaih jiez sen borngv wuov, ndaangc wuov, Bienh Hungh cuotv seix yietc baan, gitv lungh ndiev naaic. Jiex mingh liuz se daaih cuotv seix da'nyeic baan, mbuo mienh maaih jiez sen borngv wuov. Ninh mbuo สามารถ njiec daaih gorngv duqv loz-hnoi gouv, hung cuotv seix nyei gouv, nyungc horngh hmeiv, nyungc horngh nyei gouv. Ninh mbuo oix njiec daaih gorngv biaa hnoi, daaih Saeng-Mingx maaih ziangh hoc zipv. Ninh mbuo gorngv biaa norm ziangh hoc, dorh jienv bun mingh atv mingh nqaapv orqc. Liuz ih hnoi se daaih longx hnyouv daaih gorngv deix dien bun mbuo muangx. Cingx duqv haiz gouv maaih ninh mbuo fin zunh daaih bun mbuo hiuv bun mbuo haiz, se daaih hiuv duqv lungh ndiev naaiv yienc mbu'ziex baan. Yiem Fuqv-Hei Zeiv Muic nyei lungh ndiev naaic, daaih taux ih zanc se daaih aengx maaih fin aengx njiec lungh ndiev. Mbuo longx hnyouv ndongc haaix mienh muoz? Lomh nzoih tengx jienv longx hnyouv aqv. Mv gitv lungh ndiev naaiv maaih fin-jaa hnamv mbuo ที่สุด, dorh gouv dorh leiz njiec daaih njaaux mbuo mienh fingx. Aengx dorh nyungc horngh mbuo nyei zong-zei hei douh mbuo bungx ndortv haaix nyungc nor njiec daaih njaaux siang, aengx njiec daaih bietv faatv bun mbuo mienh fingx longc, bietv bun nor sipv mienv mienh ziex dauh zoux sai ong oc. Naaiv mbuo longx hnyouv ndongc haaix? Mbuo mienh zoux sai mienh wuov deix mbuo oix mingh ศึกษา tipv mingh naaic duqv oc. Lunx wuov deix oix mingh hoqc leiz hoqc gouv, hoqc mbuo nyei zong-zei hei douh mingh naaic duqv naaiv. Norm ziangh hoc zungv maaih fin njiec lungh ndiev njiec nor douc dongh mienh ndeic. Weic hnangv naaic longx hnyouv camv mienh muoz. Mbuo mv dungx guangc mbuo nyei ฮิตคอง ประเพณี, mbuo nyei zong-zei hei douh naaiv yaauh, mv zeiz ceng nduov. Weic hnangv naaic, ninh mbuo aengx njiec daaih njaaux mv baan m'sieqv dorn. Wuov hnoi ninh mbuo koi wuic wuov, zoux nzoih miuc ziangx nzengc ninh mbuo koi yietc norm domh wuic naaic, Tin-Hungh lingh miuc naaic, fin aengx njiec daaih gorngv, m'sieqv dorn maaih leiz zuqc zeiv, nzipv zeih, jiem zeiv, nyaanh zeiv, njunc zeih maaz duqv nzengc, da'faanh sin mv njiec mbiungc liuz, sipv mienv duqv, jiex zipv jiex heix, zoux faix nyei jauv dongh beiz dongh gong duqv nzengc, zoux taux hlo nyei jauv jiex muonz naaic se daaih zuqc ei daam loz-hnoi naaic. Ninh mbuo fin-jaa njiec daaih haaix nyungc benx tiuv ninh mbuo tiuv bun, njaaux bun mbuo longc. Aengx jiex mingh liuz, Laauh nzaangc, Taiv nzaangc, Ang^gitc nzaangc, Wietc^naam nzaangc, haaix nyungc nzaangc, Kaeqv nzaangc, zoux daaih fiev buov faaux lungh duqv nzengc, guanh mborqv jienv nyutc daaix nyei yienx, mbuo nyei sou-buov wuov da'faanh mbuo ceu duqv cuotv daaih benx haaix nyungc nzaangc yietc duqv buov faaux lungh duqv nzengc. Liuz Laauh nzaangc gorqv buov faaux lungh duqv nzengc. Liuz weic hnangv naaic ih hnoi saeng-mingx aengx dorh cuotv, mbuo zoux cuotv siang-nzaangc ต้นฉบับ oc, longc wuov Laauh nzaangc dorh daaih ผลิต siang benx mbuo Iu-Mienh nzaangc. Ih hnoi aengx cuotv รายการ gorngv deix dien bun mbuo muangx. Siang Mienv Sou. Wuov hnoi koi jiex zipv oc, yiem Bienh Hungh lingh miuc mbuo dorh mingh maaic bun mienh muoz. 200,000, maaih i buo buonv zorpc jienv. Se daaih gorngv benx gauh, mangc gaax dauh gorngv youz ei duqv zuqc wuov deix oc. Se daaih gorngv ndongc Siang Mienv Sou, naaiv ninh benx ภาษาลาว, naaiv zoux daaih benx ภาษาลาว oc. Wuov doqc jienv naaiv mingh gaax, duqv nyanc jai lotv gorx youz. M'sieqv dorn gorqv mangc jienv naaiv sipv haih lui. Gorngv dauh ei duqv zuqc wuov deix, yietc buonv 200,000 oc. 200,000. Wuov Bienh Saeng-Mingx baeqv naaiv. Mv zeiz โฆษณา naaiv zoux daaih เพื่อ mbuo mienh fingx, dongh mbuo lunx deix hoqc mv duqv Kaeqv nzaangc liuz longc naaiv. Haaix dauh hoqc duqv Kaeqv nzaangc aqv, longc Kaeqv nzaangc. Naaiv mbuo zoux daaih เปิดกว้าง ih zanc naaiv เพราะว่า mbuo ค้นคว้า daaih gu'wuov, ผ่าน ninh mbuo dorh Janx nyei ต้นฉบับ naaiv ภาษาลาว oc, Janx-Laauv nzaangc naaiv. Dorh ninh mbuo nyei daaih zoux benx mbuo Iu-Mienh nzaangc siang, mbuo aengx ผลิต tipv oc, 24 norm พยัญชนะ oc, สระ taaih nongc loz gaux lauh. Liuz mbuo aengx ผลิต siang naaiv zoux nyungc Janx-Laauv nyei ninh mv maaih oc, พอพอง mbuo ninh mv maaih ndeic, งอเงา, ชอโฉง, ชอเชีย ninh mv maaih. Mbuo zuqc ผลิต siang 24 norm. Gorngv mienh waac junh nzengc, sipv mienv zoux haaix nyungc horpc bun sou, koiv-daanh sou duqv nzengc, seix nzung duqv nzengc. Yaauc mienh muoz, dongh mbuo hoqc duqv Kaeqv nzaangc wuov deix hoqc oc, hoqc mv duqv naaic, dorh naaiv mingh sai ndov. Zinh ndaangc saeng-mingx gorqv mingh hoqc Kaeqv nzaangc 3 hlaax nyieqc, 1 hlaax nyieqc nor longc buo norm maan. Hoqc cuotv daaih, hoqc Siang Mienv naaiv mingh hoqc yietc buonv sou, hoqc Siang Mienv Sou naaic aqc ndongc mbuo hoqc yietc buonv Zon Guangv Sou, mv noic duqv haih. Weic hnangv naaic saeng-mingx cingx daqv za'eix konv kuaqv gorngv haaix hnoi yie zoux duqv naaiv Laauh nzaangc benx mbuo mienh nyei siang-Iu-Mienh nzaangc orqc, บันทึกเสียง, zoux sipv mienv nyei jauv haaix nyungc yietc binc, coqv dauh dauh oix lunx mv baan, hoqc mv duqv kaeqv nzaangc wuov deix aqv. Mbuo zoux ziangx naaiv daaih, mbuo aengx zoux horpc bunh sou, สมบูรณ์แบบ, ziangx mienv sou, สมบูรณ์แบบ, aengx ndau wuov jiepc zaangh neix jiepc zaangv nzung, สมบูรณ์แบบ. Mbuo aengx dorh daaih แต่งเพลง baaux daaih, fungx mingh Meiv Guoqv maaic, duqv nyaanh ndorn daaih, maaiz mbie hopv แล้ว, maaiz la'houc zuqv แล้ว, maaiz jiem bun auv dangh แล้ว. Liuz hnangv naaic maah, liuz naaiv se gorngv deix sipv mienv nyei jauv naaiv bun dauh dauh gorx-wuov พัฒนาใหม่ เปิดกว้าง orqc, เหนือถึงใต้ yiem naaiv ประเทศลาว. Dongh ninh mbuo yiem Meiv Guoqv nor gauh sai ภาษาอังกฤษ zoux Iu-Mienh nzaangc. Mbuo Laauh mienh gauh maaih deix mv haih lorqc. 100 dauh zungv mv maaih dauh haih orqc. Da'hnangv hoc wuov kaeqv nzaangc nor. Liuz mbuo yiem Laauv mbuo gauh dorh naaiv Laauh nzaangc daaih zoux. Mbuo ผลิต daaih mbuo gauh ผ่าน hungh jaa nzengc orqc, ผ่าน วัฒนธรรมเมือง แขวง ศูนย์กลาง orqc, dorh ninh mbuo nyei ต้นฉบับ ภาษาลาว ndeic, dorh daaih ผลิต siang ndeic, ผลิต daaih liuz ih zanc zoux benx buoqv siang mienv sou สมบูรณ์แบบ. Liuz mbuo mienh mv zuqc gamh nziex gorngv guangc mbuo nyei zong-zei hei douh. Naaiv zoux daaih zoqc naaiv ninh daaih zien nyei lorqc, gorngv daaih junh nyei orqc, suoz-suoz gorqv gengh suoz-suoz. Ndapv dang singx zinh, ndapv dang singx hoz, nquaih siouv daav jaaux buo sing, hnyouv ninh daaih junh nzengc. Mangc jienv naaiv doqc dorng daaih duqv nyanc nyei jai aqv, m'sieqv m'jangc daaih haih nzengc, bieqc horqc cuotv daaih daaih haih แล้ว. Ninh hoqc ภาษาลาว daaih faix, ninh daaih hoqc จบ ภาษาลาว cuotv daaih liuz ninh daaih sipv mienv, ninh mangc jienv naaiv sipv dorng ninh gorqv duqv nyanc. Hei ndongc haaix mienh muoz, mv zeiz โฆษณา nduov ndaix. Liuz weic hnangv naaic lomh nzoih สนับสนุน dorh mingh jiex zoux tungv nyungc sou bun mbuo mienh muoz duqv doqc duqv sai ทั่ว naaiv ประเทศลาว orqc. Jiex mingh liuz gorqv gorngv deix mbuo naaiv ndaangc liuz gorqv bun kamv sai gorngv deix setv mueiz waac. Baengh orn. Daaih wuov hnangv se daaih, taaih orqc, se daaih hnangv gamh ziangx nor se daaih, tov faqv jangx gorngv mbuo zunh nor mbuo se daaih ih hnoi ziangh hoc nor zunh mbuo yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh yiem gormx naaiv lungh ndiev se daaih gorngv taux naaiv 7 hlaax 13, 14 naaiv orqc, ziex Bienh Hungh zipv orqc, ziex 7 hlaax 14 ziex Bienh Hungh lingh liouc orqc, บ้านน้ำต้อง แขวงบ่อแก้ว เมืองห้วยทราย gorngv haaix dauh gorx-youz maaih ziangh hoc orqc, se daaih guangc jienv jiem gong nyaanh gong, mingh hoc, mingh lorz gorx lorz youz, mingh lorz cien lorz ceqv orqc, mingh muonv mingh suin, mingh fiou fim fiou gong-daqv, mingh fiou zieqc buonc, mingh zoux nongx orqc, ndau wuov mingh zoux zinh zoux zeiv fongc horc ninh mbuo jienh singx, mingh buov hung gengx fongc bun ninh mbuo jienh singx orqc, bun fin-jaa mbuo. Taux naaic se daaih jiex norm domh zipv, se daaih ih hnoi mbuo i dauh orqc, se daaih ndau wuov yie taux baeqv se daaih cuotv รายการ, se daaih faqv fangx mbuo gorx-youz yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh tengx กดไลค์ กดแชร์ bun ndie zunh cuotv deic-bung lungh ndiev orqc. Taux naaic haaix dauh maaih ziangh hoc se lomh nzoih mingh njaaux orqc, mingh mangc orqc, se daaih ndau wuov, se daaih laengz zingh gorx-youz mbuo oc, se daaih guangc jienv njormh jaax daaih mangc orqc. Mangc se daaih laengz zingh, laengz zingh gorx-youz mbuo se daaih gorngv haaix dauh กดแชร์ orqc, se daaih กด nongc fing nongc sokv, se daaih กด nongc ndau wuov yiem gong nongc gong-daqv tengx jienv mbuo i dauh zunh cuotv daaih deic-bung lungh ndiev se daaih haaix dauh กดไลค์ กดแชร์ กด yietc nzunc, duqv yietc norm domh yiem gong, zornc zinh yaac duqv, zornc jiem yaac ziouc daaih กดไลค์ กดแชร์ bun naaic mbuo gengh dauh dauh maaih fing maaih sokv. Zornc jiem bun ninh duqv jiem, zornc nyaanh bun ninh duqv nyaanh, bun ninh ndau wuov gox nyei buonc yaac bun ninh maaih zong yunh loz yunh ziepc zaangv orqc, daaih gunv jienv bun ninh yiem taux dorn-jueiv, fun-faqv naamh nyouz, duqv taux 120 ninh fuix maaih lunx nyei buonc se daaih กำลัง lorz cai lorz doix yaac bun ninh lorz duqv nzueic, lorz duqv nongx, lorz duqv maaih orqc, lorz duqv doix hnyouv wuov. M'sieqv m'jangc bun ndau wuov lunx nyei wuov deix กำลัง dauh dauh dorn dorh jueiv, baengh orn jueiv yaac bun ninh duqv dorn yaac bun ninh guai, duqv sieqv yaac bun ninh nzueic, duqv dorn muangx waac yaac bun ninh duqv sieqv jangx horngh, bun dorn-jueiv dauh dauh yaac tongx nyitc domh mienh diex maac. Gorngv haaix dauh zoux liangx-ndeic zoux haaix nyungc yaac bun ninh zoux zoqc duqv camv, maaih zanc yaac maaih jaaix. Mv ceng jaax tengx maaiz, gorngv jaax tengx nongc bieqc daaih mangc mbuo nyei lai kaan loz, se daaih bun gorx-youz mbuo dauh dauh zoux zuqc yietc duqv camv orqc. Lungh hnoi maaih hlorx lungh muonz yaac maaih daaih siou. Mv gorngv gorx-youz mbuo zuangx yaang zoux haaix nyungc yietc ninh ndau wuov duqv camv orqc. Gengh zuangx bun ninh yungz mbiauz yaac buangv njaangh, yungz ngongh yaac bun ninh buangv laanh, bun ninh ndau wuov zoux haaix nyungc yaac ndau wuov oix duqv gorx-youz mbuo hnyouv wuov, se daaih ndau wuov bun gorx-youz mbuo dauh dauh ndau wuov nyanc hnaangx bun kuv, hopv wuom bun gaam, bun mueic bun njormh oc. Gorx-youz mbuo dauh dauh tengx mbuo gutv share bieqc daaih mangc mbuo nyei muonz se aengx bun baeqv buangv deix. Jangx jienv oc mienh muoz, saeng-mingh mbuo ผลิต daaih เพื่อ 12 fingx Iu-Mienh yiem ทั่วประเทศลาว ndov, oix longc sou siang mienv sou hnangv naaiv nor. Zuqc nzauh gorngv mbuo nza'heix oix zuqc guangc mbuo nyei ฮิตคองประเพณี เปิดกว้างที่สุด zoux duqv cuotv daaih bun mbuo Iu-Mienh longc yaauc liuz. Tov laengz zingh mienh muoz doic, ih muonz mbuo mangc mbuo nyei รายการ mangc liuz m'sieqv m'jangc gox lunx dauh dauh bun maaih siouc nyuonh jiepc zaangv. Mangc liuz mbuo รายการ bun ninh duqv fing duqv songv, mangc liuz zornc jiem duqv, zornc nyaanh ziouc saeng-eix haengh wangc, jaa zoih maaih zaa naaiv nyieqc zoih maaih tim, tim jienv dauh dauh baengh orn, njien-youh aqv njien-heiv cangx heix. Jiex liuz 14 dauh dauh bun ninh zornc duqv jiem, zornc duqv nyaanh, bun ninh lunx nyei lorz duqv cai-doix, bun ninh doix hnyouv m'sieqv m'jangc, bun ninh duqv auv duqv nqox nzueic, fu'jueiv hoqc sou bun haih, hoqc nzaangc bun guai, hoz hnoi bun ninh zoux sai zoux doqc, zoux jien zoux zeqv, zoux luangh zoux fongx, bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh nyei fu'jueiv dauh dauh bun ninh maaih mengh aqv maaih hoqc yiem lungh ndiev. Dauh dauh bun ninh hoqc sou yaac bun ninh duqv, hoqc hnyouv yaac bun ninh duqv. Hoz hnoi bun mbuo mienh 12 fingx Iu-Mienh nyei fu'jueiv dauh dauh bun ninh benx jaa haauh fuqv gueix, bun ninh nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev bun ninh hoqc haaix nyungc yaac duqv haaix nyungc, bun ninh baengh orn njien-youh. Mbuo yietc zungv m'sieqv m'jangc yiem gormx lungh ndiev, dauh dauh baengh orn njien-youh cangx heix yiem naaiv lungh ndiev. Ih muonz mangc liuz mbuo รายการ bun ninh dauh dauh baengh orn ndaav. Haaix hnoi mbuo maanc cuotv daaih buangh mbuo liuz, ih muonz buangh mbuo njiec nzengc mbuo naaiv dauh dauh baengh orn.